I need to first of all share my Lagos story. Ah, Your Excellencies, I suffer in this Lagos. No, no, no. I suffer. I suffer. Right now, I don't even know wetin I dey fear, whether na assurance or na accolade. Because this Lagos, na here I go even 2009 when I start comedy. I go one church for after Surulere side. And they call me, say, "Kenny Blaq, I want you to perform." I go with my band, I dey do music comedy with my band. And I come reach, they give 17 of us 3K. That's full payment, not advance. You know, like, how 3K wan take carry all of us reach Ejigbo? I so talk say make we trek and reach Alaba Express. From there, we suppose see motor. When we come reach Alaba, they come, "Iyana Ejigbo, 700." We say, "Ah, ah. Iyana Ejigbo, 700." When we go reach Sanya, we go see 200 naira. Na so we waka reach Sanya. They come, they say, "Iyana Ejigbo, 700." We say, "Lie, lie, lie, we must surely see for Sele Express." Na so we trek reach Sele Express. When we go reach Sele Express, they come say, "Iyana Ejigbo, 200." We say, "Lie, lie, e sure us die." When we go reach Pako, we go see 200 go. We come reach Pako, they come, they say, "Iyana Ejigbo, 200." We say, "Lie, lie, we sure for when we reach Jakande Estate, we go see Iyana Ejigbo." When we come reach Jakande, they come, "Iyana Ejigbo, 50 naira." We come say, "Ah, see Iyana Ejigbo for front now." How we go enter motor? As we come reach Iyana Ejigbo, the money come lost. We come trek go back, go Alaba Express, come dey find. Many things fit work for Nigeria, especially for Lagos. I wish say DJ Khaled na Lagosian. Imagine say DJ Khaled na conductor for Mushin. All those, "Wale Oso, Wale Oso," no, e go dey tush. E go call you with cutting. "Osho. Wale Osho. This bus is going straight to Osho. Feel it. No stopping in Egbeda. No stopping in Around, just straight to Osho." You go enter the motor, you go dey say, "Your money, your money." You go say, "Your money." You go say, "Staff, oso." You go laugh, you're small. You know, I appreciate. I'm gonna go now. Tó bá ti bí ìyá ẹ̀ dá. Let me God come back. You know we're the best. Come carry bottle, come dey knack am for ground, come dey shoot the guy. "What's my name?" The guy go say, "DJ Khaled." "What's my name?" "DJ Khaled." 2 days later, the guy dey waka, and the guy dey say, "Osho." And the guy go say, "No, another one." E go sweet, and we need to switch. Eh? There's a guy called Slim Case in Nigeria. I need to find that guy. They must beat that guy. Everybody is now shaku shakuizing. Nobody want, if you want do song, now we go ring now. If you don't shaku shaku, e no go make sense. I dey follow DJ Khaled gist for dream. Shit. And he come talk say, "Kenny, how can I go to the Nigerian market?" I say, "You have to feature Slim Case. Just feature Slim Case in White Thoughts, the remix. You and Rihanna." Say, "Call Slim Case," like they call Slim Case. "Yo, Slim Case." "What's up, dog?" "No, no, no, don't shout at me. How you doing?" "And they call it that." "No, no, we don't take that here. We don't take that here. I want you to do a song with Rihanna." "Ah, talk about wah, wah, wah." "No, wah, wah, wah. Can you do a song with Rihanna, White Thoughts, the remix?" Say, "Ah, I'm a cop. We the producer." They know, Mastercraft. Yeah. "All right, no problem." Ladies and gentlemen, I shock when DJ Khaled send me this track. We the best music. DJ Khaled. Another one. DJ Khaled, come on. You have to be small to understand what's about to happen right now. DJ Khaled, Wild Thoughts remix. Nigeria's finest. Slim Case. Slim Case, we don come. Testa mi ganja, testa mi ganja. Oso Zombie. DJ Khaled to online. Rihanna. Sassy. I don't know if you can take it. Now you wanna see me naked, naked, naked. I wanna be your baby, baby, baby. Spinning in his circles like he even makes it. But the rest is on the ground. But again, I just can't be around. I'm cruising to the down. You ran into things that I don't know. Wow, wow, wow. Wow, wow, wow. Wow, wow, wow. But I wish you wouldn't get it fast. Wow, wow, wow. Wow, wow, wow. When I wish you wouldn't get it. You go buy a guitar. Slim Case, they just come. Rihanna ló pè mí láti ìgbà. Kí sáré wọlé. Ó ní DJ Khaled fẹ́ sórí kan. Kí gbọ́ ní wọlé. Ebèrè sùn. Èèyàn ta fún kọ́. select. In a hotel. My name is Kehinde Lagos. Bajemosa. I need help. I need help. So after this performance, I'll come to your table, sir. For sponsorship, sir. I've only paid for a hotel car park. It remained the walkway. We are paying small, small, sir. Thank you very much, sir. Mr. Lai Mohammed, I'll come to meet you. Yes, sir. I know you can, you not like to be your mind, sir. I've met him before, and sir, you gave me a check in my dream, sir. I'm coming to collect it today, sir. Another collab wey go make sense for this country. Na when Empire come Nigeria, come do for Lagos. Say, man, we need to do something. Who know this song? I will tell you that I love you tonight. Dem come say we need to feature somebody. Dem come meet me. Dem say, Kenny Blaq, who can we feature? I say, Flavour. Dem say, why? I say, since that girl is a girl, Flavour can match with the girl. But you have to pay Masterkraft to produce that beat. Dem come call Flavour. Hello, Flavour. Oh, yeah, man. No, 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 Flavour. He said, okay, we'd like you to do when a man, I will tell you I love you tonight with the girl. The girl voice go don crack because say Flavour key high. Na wetin go hear be this. DJ, let's go. Something like this. Yeah, the girl be Flavour. The girl. I will tell you that I love you tonight, but I know that I've got time on my side. Where you going? Why you leaving so soon? Is there somewhere else that's better for you? What is love if you're not here with me? What is love if it's just ups and downs? What is love if it's just ups and downs? What is love if you're not really sure? What is love if it's just ups and downs? Flavour, sing for me. Flavour go just come. My jollof rice, mo. You dey make my korokoto dey rise, yo. Chai, if I catch you, I go chop you like carrot, yo, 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 yo. Baby, mo. Oh, you na too, mo, dey go shout. What is love? Flavour. Without you, ukulele. What is love? Without some korokoto, koto, koto. What is love without the Flavour na banya? Hey! What is love without some korokoto, koto, koto? What is love without the ashawo? What is love without the Flavour na banya? Oh yeah, God bless you all.